Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada para pelajar sekalian. Jadi syukur kita berjumpa dan bertemu sekali lagi di dalam sesi kelas Bahasa Arab tahap 2 dan pada sesi kali ini kita akan menyentuh unit ke-7. Dan di dalam unit ke-7 ini kita tidak akan menyentuh petikan tetapi kita akan terus sentuh kepada topik tata bahasa. Dan topik tata bahasa yang kita akan belajar pada sesi kali ini bertajuk Alismul Mausul. Di dalam bahasa Melayu kita sebut sebagai kata nama penghubung. Baik, so Alismul Mausul dia adalah kata nama penghubung yang memberi maksud yang. Di dalam bahasa Arab, Alismul Mausul ini dia datang hadir dalam beberapa bentuk yang berbeza. Tetapi semua bentuk-bentuk tersebut, perkataan-perkataan tersebut memberi maksud yang sama, berkongsi maksud yang sama, yaitu yang. Persoalannya, kenapa alismul mausul ini dia datang dalam bentuk perkataan yang banyak, dalam bentuk yang pelbagai dan berbeza-beza? Ya, ini disebabkan oleh alismul mausul adalah kata nama. So, bila kata nama, alismul mausul ini sentiasa terikat dengan dua perkara. Apa dia? Kita selalu sebut. Yes, dia terikat dengan jantina dan yang kedua dia terikat dengan bilangan. Bila kita kata al-isim ataupun kata nama, dia mesti terikat dengan dua perkara ini. Jantina dan juga bilangan. Okey, dari aspek jantina, okey, kita tengok sama-sama di sini ya. Kita tengok sama-sama di sini. Saya akan bagi tengok kamu nota yang saya sudah bagi pada kamu. Okey, kita tengok di sini. Okey. Semua fokus kepada jadual ni ya. Okey. Dari aspek jantina, alladhi, alladhani dan alladhina ini dia merujuk kepada lelaki, al-mudzakkar. Adapun allati, allatani dan allati ataupun allai ini dia merujuk kepada al-muannath, perempuan. Okey, manakala daripada aspek bilangan, alladhi dan allati ini dia merujuk kepada satu. Alladzina dan allatan ini pula dia merujuk kepada al-mutsanna. Manakala alladzina, allati ataupun allai dia merujuk kepada ramai. Okey, maka disebabkan alismul mausul ini kata nama, maka dia terikat pada dua aspek ini. Dia mesti ada jantina dan dia mesti merujuk kepada bilangan yang tertentu. Maka sekurang-kurangnya kita akan mendapat 6 bentuk alismul mausul. Okey. So, alladzina dengan allataini ini sebenarnya dia merujuk kepada perkataan yang sama di dalam kotak ini ya. Alladzaini dia merujuk kepada alladzani. Allataini dia merujuk kepada allatani. Okey. Baik. Sekarang kita kembali kepada buku rujukan. Alright. So kita sudah lihat alismul mausul dia datang dalam pelbagai bentuk yang berbeza, namun semua bentuk-bentuk itu berkongsi maksud yang sama, yaitu yang. Sekarang kita akan lihat pula apa fungsi tata bahasa yang dimainkan ataupun yang dibawa oleh kata nama penghubung ini ataupun al-ismul mausul di dalam satu binaan ayat. Okey. So di dalam bahasa Melayu, kita tengok dulu di dalam bahasa Melayu sebelum saya jelaskan menggunakan sistem bahasa Arab. Di dalam bahasa Melayu, dalam sistem tata bahasa Melayu, kata hubung yang ini digunakan untuk menghubungkan dua ayat yang berbeza. Okey, saya ulang sekali lagi, kata nama penghubung ataupun kata hubung yang digunakan untuk menghubungkan dua ayat yang berbeza. Okey, saya bagi contoh. Ayat yang pertama, ini adalah sebuah novel. Ayat yang kedua, saya telah menulis novel. Okey, so dua ayat yang berbeza. Sekarang, macam mana kita mau hubungkan kedua-dua ayat ini menjadi satu ayat? Kita gunakan kata hubung yang.
So, bila kita gunakan kata hubung yang, ayat akan menjadi ini adalah sebuah novel yang saya tulis. Nampak? So, kita gunakan kata hubung yang untuk menggabungkan dua ayat yang berbeza dan menjadi satu ayat yang lengkap. Nampak tadi? Oke. So, macam tu jugalah di dalam bahasa Arab. Coba kita tengok contoh dia. Rujuk kembali kepada nota yang saya sudah bagi kamu tu. Oke, tengok di sini. Rujuk di sini ya. So, di dalam bahasa Arab ada dua ayat. Oke. Kita terjemahkan contoh yang saya bagi tadi dalam bahasa Melayu ke dalam bahasa Arab. Ayat yang pertama, hadhihi ini hiya adalah ar-riwayah, sebuah novel. Ayat yang kedua, katabtu, saya telah menulis ar-riwayah, sebuah novel. Oke, sekarang kita gunakan alismul mausul di dalam bahasa Arab untuk menggabungkan dua ayat Arab ini. So, dia akan menjadi apa? Hadhihi ini hiya adalah ar-riwayatu, sebuah novel allati. Salah satu alismul mausul. Apa maksud allati? Yang. Katabtuha, yang saya tulis. Nampak? So, alismul mausul dan juga kata hubung yang dalam bahasa Melayu berkongsi fungsi tata bahasa yang sama, yaitu mereka merupakan kedua-dua merupakan kata penghubung. Tugas mereka menghubungkan dua ayat yang berbeza menjadi satu ayat. Oke, so selesai dan saya ingat kamu sudah faham dari sudut fungsi tata bahasa yang didukung ataupun dibawa oleh isim mausul sebagai kata nama penghubung. Baik, sekarang kita akan lihat pula apa perbezaan dan keunikan yang terdapat pada alismul mausul bahasa Arab yang tidak ada di dalam bahasa Melayu. Oke, kita tengok di sini. Oke, masih lagi menggunakan contoh yang sama. Hadhihi ini adalah, ini, hiya adalah ar-riwayah, sebuah novel, allati yang saya tulis. Oke. Coba tengok. Allati adalah alismul mausul. Pergi sini ya. Pelik betul pula dia punya susunan ni kan. Allati ini adalah ismul mausul. Kita tengok di sini. Kotak ini. Alismul mausul tidak boleh berdiri secara sendirian. Okey. Allati ini dia tidak boleh berdiri secara sendirian. Kenapa? Kerana ia memerlukan unit penerang yang dinamakan silah mausul. Kita perlu meletakkan silah mausul untuk menerangkan allati ini. So dia tidak boleh kita tidak boleh cakap even dalam bahasa Melayu pun kita bagi tahu ini adalah sebuah novel yang. Lepas tu kita diam dan kita biarkan kawan kita tu dengar terkebil-kebil. Itu tidak boleh. Allati bila kita menggunakan alismul mausul kata hubung yang ataupun alismul mausul di dalam bahasa Arab tidak boleh kita berhenti setakat yang ataupun allati di sini. Kita perlu sambung meletakkan penerangan di selepas alismul mausul dan perkataan ataupun penerang yang datang selepas allati ini kita panggil sebagai apa? Silah mausul. Okey, apa itu silah mausul? Okey, ini silah mausul. Kita tengok di sini. Okey, silah mausul dia mengandungi kata ganti nama dhamir. Nampak? Mana kata ganti nama dhamir di sini? Ha. Okey, ini ha. Okey, apa fungsi kata ganti nama ni? Yang merujuk kepada kalimah yang terletak di sebelum isim mausul. Okey? Yang merujuk kepada kalimah yang terletak di sebelum isim mausul. Okey, mana sebelum isim mausul? Okey, ini isim mausul. Mana perkataan sebelum isim mausul? Ar-riwayah. So, kata ganti nama ha ini, ha dalam dhamir. Ha dia bermaksud apa? Nya ataupun dia. Okey. So, kata ganti nama ini dia merujuk kepada ar-riwayah. Cuba tengok. Dia merujuk kepada ar-riwayah. Okey. So,
Kenapa dia gunakan ha? Bukan dia gunakan hu. Karena ha adalah domir untuk perempuan. Dan yang kedua, dia merujuk kepada satu, tunggal. Ar-riwayah di sini, kata nama perempuan lelaki? Perempuan. Kenapa? Ada tak marbutoh. Berapa bilangan dia? Satu. Oke. Jadi, dia menggunakan domir ha untuk merujuk ar-riwayah. Oke. So, di dalam sistem ayat bahasa Arab, bila kita menggunakan alismul mausul, dia tidak boleh berdiri sendiri, dia mesti diterangkan oleh silatul mausul. Dan silatul mausul ini pula, dia mestilah mengandungi domir. Dan domir ini, dia mestilah merujuk kepada perkataan yang terletak sebelum isim mausul. Ini isim mausul, sebelum isim mausul, apa sebelum isim mausul? Ar-riwayah. Oke, dan begitulah seterusnya. Oke, itu yang pertama, kaitan antara silah mausul dan alismul mausul dan silatul mausul. Sekarang, macam mana kita mau menentukan penggunaan silah mausul? Alismul mausul. Kita sudah bercakap tadi, alismul mausul dia datang dalam beberapa bentuk yang berbeza-beza. Tapi semua bentuk tersebut berkongsi maksud yang sama, yaitu yang. Oke, sekarang persoalan dia, macam mana kita mau tentukan kita menggunakan isim mausul yang berbentuk tunggal, perempuan, berbentuk, bagaimana kita mau menentukan mana isim mausul berdasarkan jantina dan bilangan. Oke. Kita gunakan alismul mausul, kita pilih mana bentuk alismul mausul yang tepat dengan kita merujuk apa perkataan yang datang sebelum ismul mausul. Oke, contohnya ar-riwayah. Ar-riwayah, lelaki perempuan? Perempuan. So, kita mestilah memilih bentuk alismul mausul yang termasuk dalam kategori perempuan. Oke, coba kita tengok di bawah. So, untuk perempuan kita ada allati, allatani, allai, allati ataupun allai. Oke, ini selesai. Sekarang, riwayah ini berapa bilangan dia? Satu, dua ataupun ramai? Satu. Oke, bila satu, kita dapat perempuan di sini. Untuk satu di mana? Allati. So, bila allati, bila kita nampak apa perkataan sebelum alismul mausul itu, dari sudut apa jantina dia, apa bilangan dia, barulah kita pilih letakkan alismul mausul yang sesuai di hadapan perkataan tersebut. So, untuk case contoh ini, ar-riwayatu allati. Kita gunakan allati sebab dia jantinanya perempuan dan bilangan dia adalah tunggal ataupun satu. Oke, jelas setakat nih? So, itu adalah beza yang paling ketara di antara kata hubung yang bahasa Melayu dan alismul mausul atau kata penghubung, kata nama penghubung dalam bahasa Arab ini. Oke. So, saya rasa itu sudah jelas. Sekarang kita kembali kepada buku rujukan. Alright, kita tengok di sini. Coba tengok latihan 7.5 ini. Kita tengok sama-sama untuk kita lihat apa yang telah kita bincangkan tadi dari sudut perkaitan antara silah mausul, alismul mausul dan silah mausul. Oke, kemudian bagaimana kita mau menentukan mana satu alismul mausul yang sesuai untuk kita gunakan di dalam ayat. Alright, kita tengok. Yang pertama, oke, huwa, dia adalah at-talibu, pelajar, seorang pelajar. Alladhi, yang yuraji'u, mengulang kaji, durusahu, pelajaran-pelajarannya, fi, di dalam al-maktabah, university. Sekarang, di mana satu alismul mausul? Yes, yang kena bold di sini kan? Oke. So, alladhi, dia menggunakan alladhi. Alladhi, alismul mausul ini lelaki perempuan? Lelaki. Berapa bilangan dia? Satu. Kenapa dia gunakan alladhi di sini? Bukan alladhani. Bukan alladhina.
Sebab kita kena rujuk kata nama yang datang sebelum dia. At-talibu. At-talibu, lelaki perempuan, lelaki. Berapa orang? Seorang. So, itu sebab kita gunakan alladhi. Okey, mana satu? Sekarang ini adalah ismul mausul. Mana satu silah mausul di sini? Silah mausul adalah semua ayat yang datang, yang ada selepas al-ismul mausul. Bermula dari yuraji'uni sampai al-maktabah, ini semua kita panggil silah mausul. Sekarang, di dalam silah mausul ini mesti ada dhamir. Mana dhamir di sini? Durusahu. Hu. Hu adalah dhamir. Dhamir ini dia merujuk kepada perkataan mana? Dhamir ini dia bukan merujuk kepada alladhi nih. Dhamir ini dia merujuk kepada at-talib. Okey, dia merujuk kepada at-talib. Okey, kita tengok contoh yang kedua pula. Huma, dia berdua, at-talibani adalah dua orang pelajar, alladhani yang yuraji'ani sedang mengulang kaji, durusahuma, pelajaran mereka berdua, fil maktabah, di perpustakaan. Sekarang, mana satu alismul mausul? Alladhani. Mana satu silah mausul? Semua perkataan yang ada selepas alismul mausul. Bermula daripada yuraji'ani sampai al-maktabah, ini adalah silah mausul. Okey, mana dhamir yang ada dalam silah mausul ini? Huma. Dhamir huma dia merujuk kepada apa? Perkataan sebelum ismul mausul, yaitu at-talibani. Okey, selesai di situ. Sekarang, kenapa digunakan alladhani di sini? Itu kita kena rujuk balik perkataan sebelum alladhani, at-talibani. At-talibani adalah lelaki dan dua orang. Sebabkan itu kita pilih alismul mausul untuk lelaki dan dua orang. So, kita gunakan alladhani. Begitulah juga dengan contoh ketiga, keempat, kelima dan keenam. Ini kamu boleh tengok contoh yang sama. Okey, kamu boleh selidiki sendiri, lihat apa yang berlaku pada ayat-ayat ini. Baik, kita tengok ada lagi contoh yang seterusnya. Okey, kita tengok ini. Okey. Di sini kita tengok. Di sini alismul mausul duduk di hadapan ayat. Alismul mausul dia duduk di hadapan ayat. Okey. So alladhi yang yajlisu sedang duduk alal kursi di atas sebuah kursi adalah talibun adalah seorang pelajar. Okey, nampak? Kemudian bagaimana dia menentukan alladhi di sini? Dia tidak menggunakan alladhani ataupun alladhina. Okey, alladhi di sini dia merujuk kepada talibun. Okey. Untuk kita memahami ini, paling penting yang pertama sekali kita kena tahu maksud ayat. Okey, contoh di dalam bahasa Melayu kalau saya bagi. Yang sedang minum di atas kerusi adalah seorang budak. Okey, sekarang yang itu dia merujuk kepada apa? Sedang duduk, sedang minum air, ataupun atas, ataupun kerusi, ataupun adalah seorang budak. Yes, yang di situ dia merujuk kepada seorang budak. Okey. So ini adalah untuk case kata penghubung. Contoh kata penghubung yang mana silah mausul dia ini tidak mempunyai dhamir. Okey, ini adalah case-case lain daripada case yang kita belajar tadi. Case ini boleh disebut juga antara case yang terpencil lah.
dia depends on bagaimana kita membuat ayat. Okey, dalam konteks ayat seperti ini, okey, silatul mausul ini dia tidak memerlukan dhamir. Okey, tapi kedudukan silah mausul di sini tetap sama. Okey? Contoh ayat yang pertama ini, mana satu silah mausul? Semua perkataan yang datang selepas alismul mausul. Okey, mula dari yajlisu sampai talibun. Okey? Sekarang kita tengok contoh yang kedua. Alladzani, yang yadkhulani, masuk. Al-qa'ata, dewan. Muhadirani, adalah dua orang pensyarah. Okey, sekarang mana alismul mausul? Alladzani. Alladzani ini dia merujuk kepada apa? Dua orang pensyarah. Yang di sini dia merujuk kepada dua orang pensyarah. Okey? Alladzina, contoh yang seterusnya, yang ya'kuluna, sedang makan, fil mat'am, di kafe ataupun restoran, zumalai, kawan-kawan saya. Sekarang mana satu alismul mausul? Alladzina. Dia merujuk kepada apa? Zumalai, kawan-kawan saya. Okey. Seterusnya, allati, yang taqumu, berdiri, amamal bab, di hadapan pintu, talibatun, adalah seorang pelajar perempuan. Okey, mana satu alismul mausul? Allati. Okey, alismul mausul ini dia merujuk kepada apa? Talibatun. Okey. Kemudian allatani, yang taktubani, menulis, sedang menulis, ad-darsa, pelajaran, talibatani, dua orang pelajar perempuan. Mana satu alismul mausul? Allatani, dia merujuk kepada apa? Talibatani. Contoh yang terakhir, allati, yang yuraji'na, sedang mengulang kaji, ad-durus, pelajaran, zamilati, kawan-kawan perempuan saya. Okey, mana satu alismul mausul? Allati. Dia merujuk kepada apa? Zamilati. Okey. So, sampai di situ saja penjelasan dan perbincangan kita tentang apa itu alismul mausul. So, kita boleh simpulkan alismul mausul adalah kata nama penghubung. Okey. Dan alismul mausul datang dalam beberapa bentuk. Dan semua perkataan-perkataan ini walaupun datang dalam pelbagai bentuk, dia berkongsi maksud yang sama, yaitu yang. Dari aspek fungsi tata bahasa, alismul mausul berfungsi sebagai penghubung. Apa yang dihubungkan? Dua ayat menjadi satu ayat. Okey. Dan alismul mausul tidak boleh berdiri sendiri, dia perlu diterangkan oleh silatul mausul. Dan silatul mausul ini pula dia mestilah mengandungi dhamir. Dan dhamir ini dia merujuk kepada kata nama yang datang sebelum alismul mausul. Okey. So, itu adalah pembelajaran kita berkenaan dengan alismul mausul. Kita akan berjumpa lagi pada siri yang kedua untuk kita melihat apa contoh-contoh latihan pengukuhan yang perlu kamu buat, perlu kamu selesaikan untuk memberikan kefahaman yang lebih baik dan mendalam berkenaan dengan topik alismul mausul. Sehingga kita berjumpa lagi pada siri yang kedua. Assalamualaikum dan salam sejahtera.